Амма улууһугар спорт эйгэтигэр 15 федерация тэриллэн араас хайысхалаах үлэни ыытар. Бу күннэргэ Дуобат федерациятын бирииһигэр оройуоҥҥа бастыыр иһин күрэс буолла. Күрэскэ оскуола оҕолоро, бэтэрээннэр оонньуу сүрүн бирииһигэр күөн көрүстүлэр. Аммаҕа дуобат спорт көрүҥэ биллэ сайдан, элбэх оҕону, улахан дьону түмэр буолла. Ол курдук хас нэдиэлэ ахсын дуобакка араас таһымнаах күрэхтэһиилэр тиһигин быспакка тэриллэллэр. Оскуола үөрэнээччилэрэ маннык күрэхтэргэ кыттан уопутуран иһэллэр. Домокко улаана күрэхтэһэбин сөбүлүүбүн. Ону дьарыктаммытым улаана үс сыл буолла. Домокко дьиэ кэргэнэр папам оонньуур, билим мана папам күрэхтэһэ сылдьар. Добут федерацията оройуоҥҥа биир бастыҥ үлэлээҕинэн биллэр. Федерация председателинэн иккис сылын Амма Федор аһаҕас акционернай уопсастыба дириэктэрэ Александр Окороков үлэлиир. Сылы түмүктүү күрэхтэһиибит. Чемпионат федерация онно ол онно оттон бу быйылгы күрэхтэһиибитин арый улахан үрдүк таһымҥа таһаарыахайын Аллах уруктаах хаҕаланна. 2015 сыл уопсайынан үөрүүлээхтик ааста. Оҕолорбутун Болгариянан, Россия иһинэн онон күрэхтэһиилэргэ барытыгар ыыта сатааммыт. Федерация бирииһигэр күрэххэ хайа да сыллардааҕар улахан бириистэр турдулар. Дуобатчыт бэтэрээннэр күрэххэ көхтөөхтүк кыттан, бэйэлэрин санааларын маннык үллэһиннилэр. Маннык оонньуу быйыл улууска хаһан да буола илик уруктан грамотанан мэтээлин бүтэ булаха билигин туома иди тутуурдаах бырыахтар кыайбыттар. Онтон күрэх абсолютнай кыайыылааҕынан Амма бастакы нүөмэрдээх орто оскуола алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Гоша Соловьев тахсан телевизорынан наҕараадаланна. Лия Станиславская, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма.